Come on, sis, reilōñ ñan tōl ko. Ak jipañ itok jān iaan. Oh, ak jipañ itok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Oh, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokwane, jokwane. Oh. Bar juon iien. Ñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko. Come on, sis, leḷọk nōbar im ḷōñ. Eo, jipañ itok jān iaan. Ak jipañ itok jān Irooj. Ak jipañ itok jān Irooj. Eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Bar juon iien ḷọk. Ñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko. Ak jipañ itok jān iaan. Ak jipañ itok jān Irooj. Eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Oh, aenōṃṃan Eṃṃan. Kōḷkōḷḷ tata. Aṃ jojebwābwe ñan aetok. Aṃ jojebwābwe jerak. Kūri aṃ glory. Aṃ jojejukuri. Aṃ jojelak ñan eō. Eṃṃan. Nōṃba 3. Ikōṇaan lọbwōj. Anij eṃṃan, inaaj. Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj. Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō, inaaj. Anij eṃṃan, inaaj. Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj. Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eō, ri laḷ in iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo ke ear bōktok. Aet, bōktok Jisōs. Kōn maroñ an meram, aṃ jojelak ñan eō. Bar juon ippān doon, come on, church. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eō, ri laḷ in iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo ke ear bōktok eō. Kōn maroñ an meram, aṃ jojelak ñan eō. O, inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj kōn ke Anij eṃṃan, Anij eṃṃan ñan eō. O, inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan. Būruō ej aikuj, būruō ej aikuj eo, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej nōbar eok, būruō ej nōbar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej aikuj eok, būruō ej eṃṃan. Anij eṃṃan, būruō ej nōbar eok, būruō ej nōbar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan. Eṃṃan ij ba in, inaaj al, inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep, Anij eṃṃan. Anij eṃṃan, inaaj lọbwōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Aet Irooj, koṃṃool kōn eṃṃan ko aṃ ñan mour kein am Irooj. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool Jisōs. Kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak im kina. ke ilo ke. Kōmij pād ilo aō iiō aō. Kobrak kōm kōn aṃ kajjojo ilo kein. Jilkin ṃōn kōj rainin Jetōb. Kōmij pād ilo aō iiō aō. Kobrak kōm kōn aṃ kajjojo ilo kein. Jetōb ko ruwain ipeddoñ. O Jetōb ko ruwain. Kōmij pād ilo aō iiō aō. Kobrak kōm kōn aṃ kajjojo ilo kein. Aet Jetōb kwōj ruwain ilo kōm. O aet Jetōb ko ruwain. Kōmij pād ilo aō iiō aō. Kōmij pād ilo aō iiō aō. Kobrak kōm kōn aṃ kajjojo ilo kein. Eṃṃan ijin Jetōb ko ruwain. O Jetōb ko ruwain. Kōmij pād ilo aō iiō. Aet Irooj, kōmij būruōm Irooj. Kobrak kōm kōn aṃ kajjojo ilo kein. Wāween wōt in ālikin. Kōmij pād ilo aō iiō aō. Kobrak kōm kōn aṃ kajjojo ilo kein. O, wāween wōt in ālikin. Jetōb ko ruwain. Kōmij pād ilo aō iiō aō. Kobrak kōm kōn aṃ kajjojo ilo kein. Jesus, Jesus. Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapiti. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapiti. Jesus. Jesus. Kwōjarjar e, juon eṃōj kapiti. Jisōs. Ilikin bar Jisōs. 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 Kwōjarjar e, juon eṃōj kapiti. Kwōjarjar, kwōjarjar e, juon eṃōj kapiti. Kwōjarjar, kwōjarjar e, juon eṃōj kapiti. Kwōjarjar, kwōjarjar e, juon eṃōj kapiti. Jisōs, Jisōs. Etaṃ ej bōtata ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en bōtata im jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej maroñ ṃan aer. Jisōs ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Etaṃ ej bōtata ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en bōtata im jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej maroñ ṃan aer. Jisōs ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Etaṃ ej bōtata ilo lọñiin, Jetōb eo aṃ en bōtata im jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej maroñ ṃan aer. Jisōs ña ij iọkwe eok, ij iọkwe eok. Jisōs. Jesus, come on. Amen. Ṃae ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ilo ad kautiej Anij eo ej pād ie. Ṃae jen lelōñḷọk pād ilo ad kautiej Anij. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Armej ro an Anij, continue ilo aṃ kautiej Anij eo kwōj pād ie. Kwaḷọk ainikieṃ, lelōñḷọk ainikieṃ ilo aṃ invite Jetōb Kwōjarjar ilo raelep in rainin. Ṃae jen lōñ ṃaan aolep armej ro. Aolep armej, angel, ri buñ iṃaan aṃ throne. Aolep lijin ground ko aer ṃaḷaṃ Anij iṃaan. Kwe eo kwōj ṃaḷaṃ. Kwe eo kwōj ṃaḷaṃ. Ṃaan armej ro an Anij, ñe kwōjeḷā ḷein, jen lelōñḷọk ainikied ilo ad aenōṃṃan King of King, ilo ad kautiej Anij eo ej pād ie. Irooj koṃṃool. Eto etaṃ eutiej Anij. Aet, kwe eo kwōutiej. Kwe eo kwōutiej ṃaḷaṃ. Kwe eo kwōutiej ṃaḷaṃ. Kwe jen bwe aolep im ij lo bwe aolep ej ḷọk iṃaan. Aet, kwe eo kwōutiej. Jen lōñ ñan ṃaan armej ro an Anij. Kwe eo kwōutiej ṃaḷaṃ. Kwe eo kwōutiej ṃaḷaṃ. Kwe jen bwe aolep im ij lo bwe aolep ej ḷọk iṃaan. Ṃae jen ralimboñ. Raan in bokbok in raan jen kaiboojoj e. Raan in bokbok in raan jen kaiboojoj. Aet, iien otemjej jej kautiej Anij. Ilo jibboñ, raelep, ilo jota, kōmij kautiej eok Anij. Raan in bok. Raan in bokbok in raan jen kaiboojoj e. Raan in bokbok in raan jen kaiboojoj. Come on, raan in bok. O raan in bokbok in raan jen kaiboojoj e. Raan in bokbok in raan jen kaiboojoj e. Raan in bokbok in raan kwe kautiej Kwe kautiej Aet, bwe jen kwe. Bwe jen kwe aolep men. Kōmij lo kwe aolep men. Ejjeḷọk im aiboojoj. Hallelujah. Eñe kwaar kobatok ilo service in, kwōj aikuj kemour an Anij ilo raelepen rainin, ña ikōṇaan karoolḷọk ijin ṃaan bwe kwōn peran im itok. Ñe kwaar deḷọñtok ilo service in im kwōj aikuj kemour an Anij. Bōlen ewōr jet ro rej piba, ewōr jet ro rej pepe, ewōr jet ro rej metak, bar ewōr jet ro barāinwōt ro nukūd rej pād ilo kapijuknen im raar jab maroñ in kobatok. Bōlen ijoko otemjej. Bōlen ewōr juon ear ba ñan eok bwe kwōn kotak ilo jar ilo rainin. Ekwe jouj im wōnṃaantok. Epād rikaki rein, kōrā in rikaki rein, minister rein, ñan aer load peier ioṃ. Come on, jouj im pād. Jepād dāpij nañinmej eo ippaṃ. Itok ñan ijin ṃaan. Anij ej Anij in kemour. Ejjab kōm rikaki ro kōmij kemour. Kōmij pokake ta eo naan ko an Anij ej ba bwe koṃwin likūt peim ioon ro im rej nañinmej. Eñin ej jerbal eo. Irooj kemour. Irooj kemour. Jema kemour. Rikaki, itok im wōnṃaantok im jar kōn aolepen rein im rein. Jen jar. Anij, kwōj Anij in kōṃṃan men in bwilōñ. Irooj Anij, kōmij jar kōn aolep rein, Irooj Anij, im raar deḷọñtok kōn nañinmej, Irooj Anij. Jar kōn rein im raar deḷọñtok kōn cancer, rein raar deḷọñtok kōn piba. Irooj Anij, kwōnaaj kadiwōjḷọk nañinmej jān ānbwin kein, Irooj Anij. Ña ij jar im lewōj rein im rej tuning, rein ilo kapijuknen, rein ilo hospital, im rej jab maroñ kobatok Irooj Anij. Irooj koṃṃool kōnke ejjab likjab mejaṃ, im ejjab likjab peiṃ ñan aṃ kemour im uñūri er ijekein rej pād ie Irooj Anij. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Eṃṃan ñe jen bar kotak rikaki ro jinen jemāer rein im rej tōl kōj, Doctor Jemaraok im Pastor Colin, President in an eklejia in Baptist Church Karijeran. Kobatok ippān aolepen rikaki rein, ri-ñan rikaki rein. Barāinwōt rikaki in ej tōl kōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Pete, ajri rein ijeer, family in aer. Kajjitōk ippān rikaki Reno, itok im tōl kōjeañ. Kōṃṃan jar ijo kwōj pād ie. Kotak rikaki rein. Jen jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, jar im aje wōt Doctor James Marako Irooj im Pastor Colin, President in am Irooj im family in an Irooj. Anij Jemālañ, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer, kōjparok eo aṃ ioer, ḷaptata Irooj bwe kwōn oror er jān jorrāān im men in kapo Irooj. Irooj ña ij jar im aje wōj rikaki rein am Irooj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tan Irooj im Pastor Pete Irooj im family in aerro, ajri rein nejierro Irooj im jibwierro, leḷḷap in jinerro, ḷaḷḷap in jemērro. Irooj ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ ioer Irooj. Anij Jemālañ koṃṃool, letok bōkḷọk ṃōkaj in ioerro Irooj, letok kakkije ilo ānbwinnerro. Irooj āindein kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Aje wōj Pastor Yosi im Minister Nerinta Irooj, ijo erro ej pād ie, ajri rein nejierro Irooj. Anij Jemālañ koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Kajjitōk ippān side eo jabōn ñan side eo, jouj im itoitak ilowaan ṃwiin im kwaḷọk ad wōj iọkwe ro ilo raelepen rainin. Amen. Ij nōbar Irooj bwe eo ejaki ej kiiñ ilo būruō. Ebar ekwōjarjar kōn an eo ad rainin ej kwe. Kōn an eo ad rainin ej kwe. Ij nōbar e. Ij nōbar Irooj bwe eo ejaki ej kiiñ ilo būruō. Ebar ekwōjarjar kōn an eo ad rainin ej kwe. Kōn an eo ad rainin ej kwe. Bōk laḷ in bwe ej mour wōt. Bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe ear mej kōn eō. Bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Bōk laḷ in bwe ej mour wōt. Bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe ear mej kōn eō. Bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Ij nōbar Irooj bwe eo ejaki ej kiiñ ilo būruō. Ebar ekwōjarjar kōn an eo ad rainin ej kwe. Kōn an eo ad rainin ej kwe. Bōk laḷ in bwe ej mour wōt. Bōk laḷ in, bōk laḷ in, bōk laḷ in bwe ear mej kōn eō. Bōk laḷ in bwe Jisōs ej mour wōt. Bwe Jisōs ej mour wōt. Bwe Jisōs ej mour wōt. Hallelujah. Can we give praise to Jesus? Give a clap offering to Jesus. Come on, where you at? Before you sit down, ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan men in tūr im ba, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Go ahead, koṃ maroñ bōk. Take a seat, take a seat. Wow. Morning ñan aolep, happy Sunday. Ñe ej kab Sunday katten, ñe ej kab Ṃaanje, inaaj pād ilo King's Springdale. Koṃṃool ke ilo juon kakōḷḷe kajjitōk peim. Ñe kwō pād ijo. Rūtto. Aḷap. Ajri. Youth. Ñe ej kab juon ri-katten. Ekwe kōj wōj in. Ekwe ikijjien rikaki rein jinem jemed. Doctor Morocco, Pastor Colin, founder ro, barāinwōt Pastor Dawson and Pastor Bede. Ij kōṇaan welcome koṃ ilo ami itok ilo iien service kein an. Kōjeañ maroñ ke leḷọk juon kōjeraaṃṃan im juon welcome ñan aolep kōnke kōjeañ in ej make wōt, I think. Juon, ruo, jilu. Awesome. Jen lale announcement kein. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃ kōn ami kobatok ilo King's. Ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im weeñ. Eñin men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ilo ad deḷọñe 2025, jej kōṃṃane 21 raan ñan jitōḷọk im jar ilo January 6 ñan 26 raan. Pojak ñan Revival Conference eṃṃan ej bōk jikin ilo Maui, January 17 ñan 19 raan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit iwōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Amen. Amen, amen. Happy New Year ñan aolep. Happy New Year ñan aolep ro rej pād ilo live streaming in ilo jibboñōn in rainin. Ekwe kiiō eṃōj ad roñjake kōjjeḷā ko, ak jej itok ñan part eo me ej bōktok kōjeraaṃṃan ñan kōj. Amen. Ilo ad itok im kōṃṃane daily seed eo ad, jej kōṃṃane juon ine, jej katōk juon ine, jej jab kōṃṃane ak jej katōk juon ine ilo kajjojo Sunday. Im daily seed eo aṃ ñe kwaar kōpooje, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 2 Korint 9 jebta im 8 eoon. 2 Korint 9 jebta im 8 eoon ej ba, im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj, bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej koṃij aikuji, im barāinwōt koṃwin ekkeke ñan jabdewōt jerbal ko reṃṃan. Amen. Ewōr jet ear jerbal ilo wiik eo ejeṃḷọk? Kwōj jerbal kōnke kwōlukkuun ekkeke bwe ewōr juon ine eo me ro raar kallib iṃaan rej harvest e rainin im ej kōjro ilowaan ṃwiin. Kōjro ej ine, aolep ren ba ña ij ine. Ilo kanniōk kōjro ej armej, ak ilo Jetōb kōjro ej ine. Kōnke ewōr ro me raar tōmak Anij kake kōjro im bōktok ine kein ilo kajjojo Sunday ak kajjojo Wōnje ilo aer itok im tōmak Anij. Im Anij ej ba, koṃwin bōktok ine kein ñan eō bwe in kaddeki, inaaj kaddeki im kōṃṃan bwe kwōn loe ajri ro nejiṃ, ajri ro jibūṃ, ajri ro jibūṃ jibūṃ, im bar jibūṃ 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 jibūṃ. Jabdewōt generation. Okay? Ñe kwōj loe legacy in, kwe ri jeraaṃṃan. Ñe kwōj jañin loe, ña ij challenge eok bwe kōjro en jinoin im katōke. Bwe kōjro en loe ajri ro nejirro, im ajri ro jibūrro, ajri ro jibūr, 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 jibūr. Eḷmān aer ba great, great. Jaje ilo Ṃajeḷ aer ba great, great grandkids. Im generation, epepen juon, ejiṃwe eñin bōlen naan eo. Epepen juon, epepen ruo, epepen jilu. Im ña ij itok jān, ña ij pād ilo epepen eo kein kajilu. Ña ij pād ilo epepen eo kein kajilu. Im ña ikōṇaan bwe ḷōḷḷap in jibū en bar lo kein keemān, kein kaḷalem, ej jān ta ko me ear katōki. Im rainin kwōmaroñ in jeraaṃṃan im ba, etke jej bōkḷọk daily seed, ta unin daily seed? Im unin daily seed ej eñin, ejjab bwe kōjro en itok im harvest kanniōk, ak kōjro ej harvest soul an armej. Kōjro ej itok im pād ilowaan ṃwiin, jijet ilowaan ṃwiin, aolep iien ña ij ba, lowaan ṃwiin ej juon miracle. Ej juon men in bwilōñ eo me Anij ear kōṃṃane ilo Springdale in, im bōktok kōj jān ṃweo ijju eo, ewōr jet raar lukkuun eñtaan ilo ṃweo. Ṃweo ijju eo me kwōj security aolep buñbū rej keemem im kwōj rein kake. Bwe jej kajjioñ kappok building. Ālikin itok im bar eñtaan ilo rodeo eṇ. Aolep Jabōt kwōj ruj, ika kwe ak rikaki in ippa ej ruj. 5 awa ej maroñ im ilọk, jetap, alijekḷọk, alijektok. Iar lo labor. Kwaar ke lo labor? Ej men eo kar ukok kein. Im rainin kōjro jijet ilowaan ṃwiin jea kein me relukkuun eṃṃan tata. Im ṃwiin elukkuun kamānān kōj. Ña ij ba ñan eok kwōn jab comfortable kōn ijo kwōj pād ie im bōjrak. Kwōn challenge eok. Kōjro en challenge kōjro bwe kōjro en lo an ajri ro nejirro jeraaṃṃan ilo arro bōktok ine kein, bwe ilo naan kein an Anij ej ba, im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj. Im iien otemjej enaaj wōr men otemjej ilo raan otemjej. Kwōnaaj ḷak tam kapeḷḷọk aijbọọk eo. Wōr, elōñ ṃōñā ilo aijbọọk e. Elōñ ṃōñā ilo food pantry ṇe. Ebajjeet, ej kakōḷḷe ko kein. Signs and wonder. Ej waḷọk ilo kapijuknen eo aṃ. Im ej waḷọk ilo church eo aṃ. Ñe aṃ ilọk ñan ijoko jabdewōt im armej rej ba, o, ṃōn jar ta ṇe aṃ? King Chapel. Kwō jeraaṃṃan bwe kwō jar ilo ṃōn jar. A ña ij jar ilo, ña ij jab ba enana. Ej ba, ña ij jar ilo ṃōko kōmij reni. Im ña ij promise kōn men in. Im eñin unin ad lukkuun katōk ine. Eñin unin ad challenge eok bwe in katōk ine aolep iien. Kōnke jabdewōt ijoko ewōr King's ie, jen maroñ in ilọk im kabuñ ñan Anij. Im ewōr juon aō kar testimony ilo bar men in Tennessee, jinoin an jutak eklejia kein. Jej ilọk ñan airport ko joḷọk raan, joḷọk awa, im jutak ilo airport kein bwe ejjeḷọk nukwōd, ejjeḷọk ṃōn jar, ejjeḷọk eṇ emaroñ itok in bōk kōj. Im jej itok im jutak ilo kātok jān Maui, itok ñan Maui, Anij ear kwaḷọk revelation in ñan eō im ba, wow, ña lukkuun ri jeraaṃṃan. Kātok jān Maui im itok ñan Phoenix. Im pād ie 4 jiṃa awa. Im bar kālọk im pād ilo Denver. Pād 1 jiṃa raan. 1 jiṃa raan jej pād ilo airport eṇ. Kūr in rikaki Joe juon. Ej pād ilo airport eṇ, kōmwōj jej mej im pād ie, ejjeḷọk armej. Itok ñan OKC, im pād ie bar awa jiṃa, maroñ 3 raan in ad travel. Im kwōjeḷā juon raan, Anij ear bar kōṃṃan bwe kōmro en bar ilọk ilo ejja same route in wōt. Im kōmro ar itok, ke kōmro ej itok, telephone ko rej ring. Ring, ring, hello. O, rikaki eo an Phoenix in. Koṃro pād ia? Im kōmro ej ettōñ. Ilo Jio. Tarbō ña ṇe wōj. Bar itok ñan Denver. O, rikaki ro an Denver in. Koṃro pād ia? Bar itok ñan OKC. Rikaki ro an OKC in. Koṃro ej pād ia? Eṃōj ña iar ba, wow, jen ejjeḷọk ñan wōr. Rainin, kwōmaroñ bōjrak, ejjeḷọk aṃ inepata kiiō kwō ba, ña inaaj bōjrak aolep kain airport ak elōñ aō King's family. Ewōr ro me imaroñ in kōjatdikdik. Ebajjeet, kōnke iien otemjej en wōr men otemjej ippemi. Emaroñ in ejjeḷọk ṃani, ak ewōr aṃ family. Emaroñ in ejjeḷọk ṃani, ak ewōr aṃ relationship. Amen. Eñin ine eo me kōjro ej katōke, ej unconditional ine. Ejjeḷọk ine rot eṇ me ej eddekḷọk eoñin innām family. Aolep ṃani ko kwōj bōktok renaaj eddek erro ṃani. Ak ñe kwōnaaj katōki ilo iṃweiṃwōn Anij, kwōnaaj lo mour, im kwōnaaj itok im eñjake an kajoor eo an Anij, im kwōnaaj lo wūn eo an Anij ñan eok. Amen. Im ñe kwaar pojak kōn daily seed eo aṃ ilowaan ajri rein, letok envelope, kotak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, ro rej tune in ilo live service. Wāween kōn en leḷọk epād ilo screen ṇe aṃ. Im ñe kwōj leḷọk ilo online ilo ṃwiin, ebar pād ilo screen in iṃaan. Kwōmaroñ in leḷọk wōt, kwaḷọk wōt kilen im wāween leḷọk. Ilo envelope in kwōnaaj je wōt etaṃ full complete name ilo aṃ jeiki, im kōpooje ta eo kwōj leḷọk ñan Anij ilo ine, ilo aṃ katōk ine. Ilo arro jutak, ijo kōjro ej pād ie, kajjitōk peirro ñan aolepen project kein rej bōk jikin, floor in an ṃwiin, sanctuary in, parsonage in ñan ajri, ministry kein. Ilo aṃ jutak tōmak Anij aṃ kotak peiṃ ñan Fayetteville, ñan Rogers, ñan jikin kein otemjej ilo arro tōmak Anij kōn ta in ej pojak in kōṃṃane ilo ad leḷọk ilo daily seed. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn ine kein. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm bwe kōmin maroñ in leḷọk in wōr kobban peiṃ Irooj ñan kōjeraaṃṃan jerbal eo aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin maroñ in eddekḷọk, multiply Irooj im bōk jikin ilo 2025. Kōmij jar Irooj kōn soul an armej, kōmij jar kōn family, kōmij jar kōn generation bwe kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr. Kōmij jar Irooj bwe kwōn jipañ kōm Irooj im kōṃṃan bwe aolepen ine kein ren joḷ kōn 30 im kōn 60 im kōn 100. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj. Aolepen ine kein kōmij bōktok Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj armej rein renaaj loe Irooj ṃadṃōd in ej itok im bōk jikin ilo family ko aer, ilo jikin jerbal ko aer, im ilo relationship ko aer. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn aṃ jab likjab, aṃ kake ñan kōm. Lewōj aolep project kein, aolepen building kein Irooj ilo aṃ kōttōpar Irooj ilo vision in Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Jen leḷọk. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en madlo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kōn ñan etaṃ bwe reṃṃakūt ioon aolep laḷ, aṃ ej ko, o iaḷ ko. Im aṃ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ war kotak ḷọk jān lep eo laḷ in ikōn kwe im ña, būruō ej lañlōñ. Ej lañlōñ. Ej lañlōñ. Ekwe iọkwe in raelep ñan aolep. Jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Lukkuun dik ami eañ uwaak. Jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ejjeḷọk mijak ilo ṃweo iṃōn Anij. Amen ke? Jej anemkwōj, jej kab ṃōj adeañ ālikin juon al ej ba, inaaj eob kōnke Anij eṃṃan. Inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Bōlen ri kōn eo emeḷọkḷọk in likūt eoon in, inaaj leḷọk kōnke Anij eṃṃan. Amen ke? Ak iien leḷọk. Ekwe kōpeḷḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Chronicle 29. 2 eoon laḷ wōj ñan 5. Eṃṃan kōjro en kōnono ippān doon. Eṃōj aṃ loe kwōn ba amen. Ewōr ke eṃōj an loe? 1 Chronicle 29, 2 laḷ wōj ñan 5 eoon. Ekwe kwōnaaj bōlen pukot eo wōt ak ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippa. Ñe eṃōj aṃ loe, jen kōnono jān 2 eoon. Ej ba, iar kate eok kōpooj kein jerbal kein ñan tempeḷ. Gold, silver, bronze, iron, aḷaḷ, dekā ko raorōk, dekā ko jet im marble. Ijellọkin men kein iar kōpooji, iar barāinwōt leḷọk gold im silver jān men ko ṃweiō kōn aō iọkwe tempeḷ eo an Anij. Iar leḷọk 115 tōn in gold erreo, im 275 tōn in silver erreo, ñan kainōknōk tur ko ilo tempeḷ eo. 5 ej ba, im ñan men ko otemjej rikapeer ro raar kōṃṃani. Kiiō wōn iaami eṃōṇōṇō in leḷọk men ko ṃweien ñan Irooj? Wōn iaami eṃōṇōṇō in leḷọk men ko ṃweien ñan Irooj? Keememej bwe juon ṃōttan joñoul ejjab arro. Ej an Anij. Im kōjro ej aikuj in tiljek im leḷọk juon ṃōttan joñoul im ṃōṇōṇō eḷaptata. Amen ke? Ṃōṇōṇō in leḷọk juon ṃōttan joñoul kōnke ej an Anij. Im Devid ej lukkuun kaalikkar ñan kōjro ijin, ear kōpooj aolepen men kein. Ijellọkin an kar Devid kōpooj men kein, ej make. Ear leḷọk ijo eṃṃantata. Ear leḷọk gold ko reita, rettoon ke rerreo? Ear leḷọk gold ko rerreo. Ekwe ālikin raelepen rainin, leḷọk men in leḷọk eo aṃ ilo aṃ ṃōṇōṇō in leḷọk ñan Anij. Juon ṃōttan joñoul ejjab arro. Ñe kwōj jerbal, jab kọọte Anij Ña iban āliklik in ba ñan eok, jab kọọte Anij ñe kwōj jerbal. Ñe juon ej kōjeraaṃṃan eok, jab kọọte Anij. Kōnke Anij ejeḷā men otemjej. Amen ke? Mejeḷā ke ewōr juon ear kōjeraaṃṃan eok ilo raan eo inne, kwō jab aikuj in kọọte Anij. Ñe raar lewōj aṃ 100 taḷa, jab meḷọkḷọk jete an Anij. 10 wōt, ak aṃ 90. Amen ke? Ekwe leḷọk ilo ālikin raelepen rainin. Ñe kwaikuji juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ. Ilo aṃ kōpooje wōt men in leḷọk eo aṃ, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Im jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok kōn jeraaṃṃan. Kwōj Anij eo eutiej im ej pād ilo tūroon eo aṃ. Koutiej jān būruōm Irooj Anij ñan aṃ kalimjek aolepen ta ko kōmij kōṃṃani raan im boñ. Im Irooj ij jar kōn armej rein aṃ ilo aer tiljek wōt im iọkwe eok, iọkwe tempel eo aṃ barāinwōt ilo aṃ bōktok ñan eok juon ṃōttan joñoul im joortak ko kajjojo. Kōjeraaṃṃan jān diñ ñan rūtto ilo aṃ tiljek raan otemjej im lewōj men in lewōj kein me kar baj aṃ wōt Anij. Im kwaar kōjeraaṃṃan kōm kōnke kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kwōn likūt kōm bwe kōmin make iaaṃ ilo men otemjej. Ak kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm Irooj Anij jān jeraaṃṃan ko aṃ. Irooj Anij, lewōj armej rein aṃ bar juon alen ilo ālikin raelepen rainin im kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etan Nejiṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen. Men otemjej rej aṃ, ñan kaiboojoj etaṃ, kajoor in aṃ enaaj ekkojarjar. Aṃ aiboojoj. kab eo aō Irooj. Ña ij kotak ñan eok. Aō ejmarok itok im kobrak eok. Ṃae ij obrak im jepḷaak. O kab eo aō ej obrak Jetōb eo aṃ. One more time. Yep. Kab eo aō Irooj. Ij kotak ñan eok. Aō ejmarok itok im kobrak eok. Ṃae ij obrak im jepḷaak. O kab eo aō ej obrak Jetōb eo aṃ. Fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. And I quench this thirsting of my soul. Oh, bread of heaven, I feel despair and no more. Fill my cup, fill it up till overflow. Oh, fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. And I quench this thirsting of my soul. Oh, bread of heaven, in no more. Fill my cup, fill it up till overflow. Oh. Okay, thank you, music. Thank you so much. Ṃoktata ikōṇaan bōk iien in im leḷọk ad wōj jiṃor kile im kautiej. Barāinwōt kaṃṃoolol Anij kōn mour kab ājmour, eḷaptata kōn iọkwe eo an eḷap. Kein karuo, kile leadership in. Kile rikaki eo jemed eḷap, eo im ej senior pastor ñan King Chapel, leadership in an King Chapel all over the world. Doctor James Marocco im Pastor Colleen. Im itok wōt ñan rikaki rein, jined im jemed ro me rej lead ministry in an ri-Ṃajeḷ. Pastor Dan Imaikita, im Pastor Pele Imaikita, im baaṃle in aerro. Kile im kautiej er ilo iien in, āinwōt juon maroñ ḷapḷap eo me raar letok ioō, bwe ñan maroñ in jutak ilikin lokatok ijin me an jejjo jujurtok jiaadel in ijin. Ej aerro wōt. Ak ikōṇaan kile erro im kaṃṃoolol erro kōn letok maroñ in bwe in maroñ in itok in jutak jān jikierro im kwaḷọk ta eo Anij ear letok bwe ñan itōn kwaḷọk ñan kōjeañ ilo raelepen rainin. Im kalliṃur bwe iban bōk juon iien aetok. Ak inaaj kajjioñ bwe in naaj ettōr wōt iuṃwin minit kein reiiet wōt. Joñan wōt aō maroñ. Amen ke? Im ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ ippaṃ tok, ekwe jouj im kōpeḷḷọk ippa ñan bok in Luk, 9:57 ñan 62. Bok in Luk 9:57 ñan 62. Im ñe eṃōj aṃ loe, ekwe kwōnaaj baj lale wōt, ñe kwōmaroñ riit, kwōnaaj riit ippa ilo aō naaj riit tok ñan kōjro. Ilo 57 ej kōmḷet āinwōt in ej ba, ke raar ilọk ilo iaḷ eo ḷọk, juon eṃṃaan ear ba ñan Jisōs, inaaj ḷoor eok ijoko otemjej kwōj ilọk ie ḷọk. Jisōs ear ba ñan e, kidu faks ewōr rọñier im baaun mejatoto ewōr ileer, ak Nejin armej ejjeḷọk jikin an babu im kakkije. Im ear ba ñan bar juon, kwōn ḷoor eō. Ak ḷeo ear uwaak, rikaki, ij ja ilen kalbwin jema ṃokta. Jisōs ear uwaake, kwōn likūt bwe ro remej ren kalbwin aer rimej, ak kwōn ilen kwaḷọk kōn aelōñ in Anij. Bar juon armej ear ba, rikaki, inaaj ḷoor eok, ak in ilen yokwe ro nukū ṃokta. Jisōs ear ba ñan e, eo ej jino an kapidodo bwidej kōn bōḷo im ekōṇaan wōt reilikḷọk, ejekkar ñan aelōñ in Anij. Ña ij jab jeḷā ñe kar kwe eo kwōj kwaḷọk ñañak ta eo kwōnaaj kar outline e ilo eoon kab bok in kab jebta kein kōjeañ ar riiti. Kajjojo rikaki rej itok im jutak ilikin lokatok im kwaḷọk kōn same book, same jebta im same note. Bōtaab different kind of information ko me rej bōktok im katakin kōj kaki. Bōtaab rej katakin iuṃwin wōt ta eo ej kwaḷọk jān bok eo, eoon im jebta ko. Ejjeḷọk oktak. Emaroñ oktak wāween aṃ itok im kwaḷọk information ko kwōj kwaḷọk kōn kataki. Emaroñ oktak wāween aō itok im bar bōktok jet information ko, bōtaab kōjro ej itok wōt iuṃwin wōt bok in Luk, 9 jebta, 57 ñan 62. Im ilo kar wiik eo ḷọk, jaar katak kōn juon iiō kāāl eo im epojak im jepojak in deḷọñe. Ikōṇaan bwe kwō lukkuun sit back and relax im lukkuun bōk aṃ iien. Kōnke iban bōk juon iien aetok, āinwōt aō kar ba, iban bōk juon iien aetok. Ña inaaj kajjioñ ettōr iuṃwin wōt minit kein reiiet wōt. Im iban bōktok lukkuun tuṃwilaḷ im tu aetok in bwebwenato in im kōn ta in me kōjeañ itōn roñjake. Iar bōktok wōt jet point ko me rekkar im renaaj bōktok jet meḷeḷe ko ñan kōjro kōn ta in me kōjro itōn roñjake ilo arro itok im pād ilowaan juon New Year's. 2025. Im āinwōt aō kar ba, ilo kar wiik eo ḷọk, jaar katak kōn juon iiō kāāl eo im jepojak in deḷọñe. Im roñjake ear itok juon kajjitōk ilo katak ṇe ilo kar wiik ko ḷọk. Ear itok juon kajjitōk ijeṇe. Ta ij jino eo aṃ ilo 2025? Uwaak eo ej aṃ, ejjab aō. Uwaak eo aō ej aō wōt. Kōnke ta eo ilo kōnmaḷọkjeṇ eo aṃ ilo aṃ deḷọñeḷọk juon iiō kāāl, ej aṃ wōt. Im ewōr juon men eo Anij ear jab bōk jān kōj, kāālōt. Koṃij keememej ke kar juon al an kar ri buñbuñ eo ilo Ṃajeḷ, rikaki, ekar rikaki. Rekar likūt etan rej ba King of Rock and Roll. Ekar kine al in, kāālōt eo aṃ ej wōjaṃ im aṃ pepe. Anij ear jab bōk kāālōt jān kajjojo armej. Im kāālōt eo aṃ ñan iiō in ekar 2025 ej aṃ. Im kāālōt eo aō ej aō. Im ikōṇaan ba ñan kōj wōj aolep ilo rainin, lale bwe en jab bōd kāālōt ko ad ilo iiō in ekāāl. Jab bar reilikḷọk im kallimjek ta ko me remootḷọk im eṃōj arro itok jāni. Kōnke naan ṇe an rainin ej ba excuse ak jekpen. Iar bōktok naan in kōnke āinwōt aō kar kwaḷọk ñan kōjeañ kōn katak ko ilo wiik ko ḷọk. Ilo an kar itok juon kajjitōk, ta ij jino eo aṃ ilo iiō in ekāāl 2025? Eṃōj ña ij jijet im ḷōmṇak. Ewōr juon naan rūtto ro raar kōjerbale, emanij. Naan in emanij. Im ikar kōṇaan bwe ña in outline tok katak in, ejja ṃōttan wōt katak in ilo iiō in ekāāl ilo arro pojak in deḷọñe iiō in ekāāl 2025. Eṃṃan. Eṃṃan bwe kōjro ej, eṃōj arro bōk jet information ko ikijjien jinoin iiō in ekāāl. Ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane, ta eo kwōj aikuj in pād ie, ta ko kwōj aikuj in kakāāli ilo aṃ pojak in ettōr ilo iiō in ekāāl 2025. Ak ewōr ke juon wāween eo kwōmaroñ in bar kallimjeke ñan arro protect e kōjro? Kōnke ewōr juon eo ej pād ijin im jerbal eo an ej itok bwe en ruprup. Kōnke eñin men eo ej kōṃṃane bwe en rupe jerbal eo an Anij. Im ro jeiū im jatū, lukkuun kanooj be careful. Bwe matō ej lukkuun kaalikkare, kanooj kōjparoke im pojak. Ejjab jej unin an waḷọk naan kein ilo bok kein kajjojo jān naan kein an Anij rekwōjarjar. Eñin unin an kar boñ in matō lukkuun kwaḷọk bwe jen kanooj kōjparoke im pojak. Kōnke ej lukkuun kaalikkar jeṇe ke ejjeḷọk juon ejeḷā kōn iien eo kab raan eo kab awa eo. Ej ba jab nejin enjeḷ ro an, ej ba e Jemān wōt ejeḷā kōn karōk im plan ko an. Ekwe ro jeiū im jatū, juon in iiō kōjro jab jeḷā ta eo enaaj bōk jikin ilo iiō in 2025. Bōlen iiō eo in eitōn bōktok jeṃḷọkin mour, jerbal in jerbal. Who knows? Ak ej ba ejjeḷọk juon ejeḷā. Im ej ba get ready. Kanooj kōjparoke im pojak. Ej ba ijeṇe, ej bar ba, inaaj iwōj ilo bok in kwōle ilo Rom. Kwōmaroñ ke reiḷọk ilowaan naan in, inaaj iwōj ilo bok in kwōle ilo Rom? Eñiō, kwōḷak nukuj mejaṃ im kabwilbwil eñin. Kwōbar eñiō. Iwōj ilo bok in kwōle ilo Rom. Ak lukkuun lale bwe ej ba ilo iien eo me ejjeḷọk ḷōmṇak kake, eaenōṃṃan kōmālij an armej kōn meḷọkjeṇ. Ej ba ej iien eo ṇe. Im juon wōt men ikōṇaan ba ñan kōjeañ bwe juon in iiō ekāāl. Kakāāl bwe en kāāl. Ta ko rej aikuj in kakāāl? Kakāāl jerbal. Kakāāl tōmak. Kakāāl mour. Kakāāl jetōb. Aolep men otemjej ilo kōjro rej aikuj in kāāl ilo iiō in kōnke enaaj ejjeḷọk juon men eo enaaj kabōr arro ettōr ilo iiō in ekāāl. Ta eo Anij ear ba ñan Joshua? Kwōn peran im lale. Pastor Yoji ear kwaḷọk kōn naan in peran kab lale. Juon in ij jino kāāl ñan kajoor ilo iiō in ekāāl. Jino kōn peran kab kajoor im lale. Bwe en ejjeḷọk juon men eo enaaj kajtak im kabōr aṃ ettōr ilo iiō in. Kōnke iiō in ej juon iiō eo me ña ij ba, juon ṇe ṇe eṃṃaan in jeṇe ej jutak im reitok. Jerbal eo an, ruprup. Rupe jerbal eo an Anij. Wōn eo ej kalōke? Ilo an ruprup wōn eo ej kalōke? Wōn eo enaaj kalōke ilo iiō in ekāāl? Ejjab kwe ke? Ejjab ña ke? Ej itok ilo an ruprup. Ak kōjro eo, kōjro ej ekkal ñan kalōke bwe en jab rup ilo iiō in ekāāl. Jerbal in an Anij. Amen. Aet ṃool, amen. Kōjro ej kōjerbal term in amen kōnke kōjro ej errā ilo naan ko an Anij rekwōjarjar. Eṃōj juon ṇe kajjitōk ijeṇe. Ta eo emaroñ in kōrọọl kōjro ak kaanemkwōj kōjro jān ta ko kōjro ej pojak in iiooni im repen ilo iiō in 2025? Ekwe iar bōktok wōt juon point ñan arro reiṃaanḷọk ilowaan. Ej jar. Kajoor in jar ej men eo emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn anjọ jān ta eo me kwō pojak in iioone ilo iiō in ekāāl 2025 im repen. Koṃij keememej ke Jisōs ear kwaḷọk naan in, en jab jewōr ami jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kab eo. Ro jeiū im jatū, en jab jewōr ad jar ilo iiō in 2025. Kōnke kōjro jab jeḷā ta eo enaaj bōk jikin ilo iiō in. Ejjeḷọk juon ejeḷā. Im kōjro ej aikuj bwe kōjro ej aikuj in mour kōn jar. Kōṃṃan bwe kōjro en juon eṃṃaan im juon kōrā in mour kōn jar. Kōnke jar wōt emaroñ in kaanemkwōj kōjro ilo iiō in ekāāl jān ta ko me kōjro ej pojak in face i im iiooni im repen. Jar eḷap an kajoor. Ña iar bōktok waanjoñak in kōn mour eo an Daniel. Bwe en jab lukkuun aetok aō bōke, bwe iar ba ke kalliṃur ke iban bōk juon iien aetok. Ñe koṃ naaj jeḷā kōn bwebwenato in mour eo an Daniel, ear itok āinwōt juon ri-jipọkwe im pād ilowaan oror eo an kiiñ. Im ilo bwebwenato ṇe ej kwaḷọk bwe ej ba, Kiiñ Darius ear pepe ilo būruon bwe en kāālōt jet ro me renaaj tōl kab lale aelōñ eo an im men ko ṃweien. Im ej ba ijeṇe bwe ej ba, Daniel eo juon. Im kwōn pojak in roñjake bwe en lukkuun naaj clear aṃ roñjake ke ṃool ke kwōmaroñ in anjọ kōn jar. Raar bane, raar dike aolep ri-utiej ro im koṃja ro im ḷeatōktōk ro ilo oror an kiiñ. Kōnke rebane. Raar bane kōn jerbal ko an. Reṃṃan. Reṃṃan kōnke Anij ear eṃṃan ñan e. Im aolepen leen jerbal ko an reṃṃan ilo aolepen iiō in jerbal ko an. Kiiō rekōnaakḷọk bwe ren joḷọk ṇa ilo rọñ in laion, bwe en kijel laion. Ñan kakaduiki wōt bwebwenato in. Ekwe rebōke im jolōkḷọk āinwōt an kiiñ eo ba. Ewōtlọk laḷḷọk im jok ioon kapin rọñ eo. Kwōnañin lo ke an kidu kaṇe enejiṃ. Kwōḷak jako 2 men 3 raan, ḷak jaritok. Rebuḷọk im damej mejaṃ ak rej uṃṃaik eok ak joñan aer roñ kake eok. Kwōjeḷā? Jekjek in dein ekar laion ko. Ak ej itok bwe kwōn lukkuun kōjro lale wāween an laion ko mour. Ej wanlaḷḷọk wōt im pād leḷọk, ettōrtok laion ko im uṃwaiki im dāṃ turin mejān im oñtok ippān. Ak baj lale ṃōk. Etke ekar maroñ in waḷọk men in ñan e ilo rañun laion eo? O, kōn jar. Kajoor in jar, ej waḷọk ijeṇe ej ba ear jar jilu alen ilo juon raan. Ej juon eṃṃaan in jar. Im eñin unin an kar maroñ in anjọ jān men ko ear peiji im reppen. Im ejjeḷọk ilo kōtmāne kab kōtdikdik, ej kōn jar. Daniel ear eṃṃaan in jar. Ear jab kōṃṃan excuse ilo an kar jar. Ekar jab ba, o, ña ij jab etal in jar bwe kōnke. Kōnke. A ej ba ear rọọl ñan kapijuknen eo an im bukwelōlō im jar three times a day. In the morning, in the afternoon, and in evening. Eḷak jilu alen iien an jar, eitok juon kajoor eḷap jān lañ im pedoane. Im ke rej bōkḷọk im joḷọk e, ke kiiñ eo ej kijerjer wōt in etal ilo jimmarokon eo bwe en naan e. Ej iet an pād. Ekkūr. Eo ikwe. Anij eo aṃ ear ke lọmọọren eok? Eba, o kiiñ, ejjeḷọk ijellọkūṃ. Anij ear jilkintok enjeḷ eo an bwe en lọmọọren eō jān laion ko. Un eo, kōnke ejjeḷọk men eṇ enana iar kōṃṃane. Ejjeḷọk bōd eṇ iar kōṃṃane ilo aō kar tōl aelōñ in kein an kiiñ im men ko ṃweien. Im eñin unin an kar Anij. Emaroñ ke ñan kwe? Jibwi bajjek. Kōṃṃan bwe iiō in ekāāl. Jabdewōt iien ko me kwōj etal im reppen ñan eok, door aṃ kōjatdikdik. Bwe kōn aṃ juon eṃṃaan in jar, kōn aṃ juon kōrā in jar, kwōpād ilo aiboojoj eo an Anij. Ejjeḷọk men eṇ enaaj pen ñan eok. Eñin kajoor in jar. Ekwe eṃōj etke jej jab jar? Kajjitōk eo in kiiō. Why we not come to church sometime? O rikaki eo iar jab maroñ in pād ilo service eo kōnke. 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 Iar jab pād ilo prayer meeting eo in jibboñ. Kōnke. Kōnke. Excuse. Kōjro maroñ ke kōṃṃan bwe iiō in ekāāl, 2025, kōjro en jab ijjino kōn excuse. Kōjro en ijjino kōn peran im lale bwe kōjro en eṃṃaan in naaj kalōk jerbal eo an Anij ilo iiō in bwe en jab rup. Kōnke ewōr juon eṃṃaan ijeṇe ej reitok. Im men ko ej kōṃṃani kein ej itok bwe en rupe im kōjeepepḷọk jerbal eo an Anij. Wōn eo enaaj kalōke bwe en tōt im pen? Ejiṃwe ke kōjro? Ejjeḷọk excuse. Kōjro maroñ ke kōṃṃan bwe iiō in en ejjeḷọk excuse ñan kōjro? Bwe kōjro en maroñ in kajoor, maroñ in peran kab lale ñan kalōk wōt im dāpiji jerbal eo an Anij bwe en jab rup im jeepepḷọk. Kōjro en kōṃṃan bwe kōjro en ijjino kōn juon ijjino eo enaaj kabuñbūruon Anij. Kōnke kōjro ej pād ilo kūr eo an Anij. Armej ro an Anij lukkuun roñjake. Ejjeḷọk juon ear kāālōt eok im kāālōt ña. Ej Anij eo ear kūr kōjro im kāālōt kōjro. Koṃij keememej ke? Ke Anij ear leḷọk juon mission ñan Moses bwe en itōn kadiwōjtok armej ro an. Im ke ej itok bwe en jeṃḷọk jerbal eo an ippān Anij. Im Anij ear kāālōt Joshua bwe en eo ej continue-ki mission eo. Ta eo Moses ear ba ñan Joshua? Ear ba men in ñan e kōnke ejeḷā. Ejeḷā ke kapo ej itok iien otemjej. Ñan kōjwōj kajjojo, eḷaptata ñan ro eṃōj an Anij kūr er. Ear ba ñan e naan in keememej bwe kwōn jab naaj share ñan tu an miiñ im tu an ṃool. Kwōn kab pād wōt ilo kūr eo an Anij ñan mour ṇe aṃ. Im kōṃṃane ta eo Anij ear kūr eok ñan e bwe kwōn kōṃṃane. Keememej ro jeiū im jatū, bwe ilo iiō in ekwe, lale kwaar kōṃṃan bwe kwōn share ñan tu an miiñ im tu an ṃool. Kwōn kab pād wōt ilo kūr eo an Anij im kalōk wōt jerbal eo an Anij bwe en jab rup im jeepepḷọk. Bwe rainin jej loe. Rikaki in jemed ej kwaḷọk nuuj in an kar pād Ṃajeḷ. Kwōjeḷā ṃōn jar ko me raar lukkuun ikkillep im elōñ raar lutōkḷọk kōn armej. Rainin, no more. Where are they? Where they going? Ekwe, āinwōt aō kar ba, meñe ekadu, katak in adeañ. Ak ikōṇaan bwe kwōn pād im kōṃṃane juon ijjino kāāl ilo iiō in ekāāl. Kōṃṃane juon kāālōt. Kōṃṃan bwe kwōn peran im lale ñan kalōk im dāpiji jerbal in bwe en jab rup im jeepepḷọk. Kōn ñe kōjro ban peran im lale ñan kalōk jerbal in an Anij ilo iiō in ekāāl, ilo an itok bwijin elōñ men ko ñan rupe, innām enaaj rup. Ak kwe im ña eo kōjro ej kalōke bwe en tōtimpen. Jab ekkal ioon bok, ekkal ioon bar. Bwe eḷak itok men ko repen, kwō kajoor, kwō peran, kwō lale ñan juṃaiki. Jab ḷōmṇak bwe iiō in en juon iiō in arro ekkal ioon bok. Kōnke ruṃwij wōt an itok kwōmaroñ ukwi wōt aō okjak. Amen ke? Amen. Leḷọk juon kabbokbok eḷap ñan Jisōs. Ekwe inaaj bar kōrọọlḷọk ṃaik in ñan rein rej tōl kōj. Amen. Kōṃṃan juon bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan minister in jemed ilo an kar deliver e. Ewōr jet ej ketak bwe emaroñ in bar roñjake ta Anij ej kōnono ñan e. Kōṃṃan bwe kwōn kāālōt juon kāālōt eo ejiṃwe. Kōṃṃan, jouj im lōñ ñan ṃaan, jouj im jutak ippān doon ilo aer itok ñan jeṃḷọkin iien in. Ṃokta jān aer itok ñan kōjeṃḷọke, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan. Juon im ruo ear kobatok im kwōj jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs im kwō kōṇaan kōṃṃan juon jānij, kwō kōṇaan kōṃṃan juon oktak ilo iiō in. Kwō kōṇaan ba Jisōs kōjerbale ilo iiō in. Ekwe ijin ṃaan epeḷḷọk. Ñe ewōr ad kobatok ilo service in, kwōj kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, ñe ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan, epojak rikaki rein ñan door peiṃ ioon. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in. Ewōr ke juon ear itok im ikōṇaan leḷọk mour eo an ñan Jisōs? Ijin ṃaan epeḷḷọk. Ilo aō kōrọọlḷọk minit kein ñan kōpeḷḷọk ijin bwe kwōn itok. Kōmij ba tepil ejeḷā ta ej kōṃṃane. Jab leḷọk iien eṃṃan ñan ri-jeradeto. Ej iien jerbal, ej iien arro move on im jerbal ñan Anij ilo iiō in. Juon naan eṃṃan kōjro jab jeḷā ta ej pād iṃaan. Eklier arro kar roñ. Jab nejin, jab enjeḷ, ak Anij wōt ejeḷā. Eḷak ewōr jet iien jej kab likūt ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, eññe rikaki eo elukkuun to. Koṃ ḷak kar ba enaaj jeṃḷọk iien ej jañin. Ak kajjitōk eo in, kwōjeḷā ke timing eo aṃ? Ña ijaje timing eo aō. Ña ijaje in ke menono ilo awa kein rej itok iṃaan. Men eo eṃṃan in kōjro leḷọk juon kāālōt eṃṃan. Kajiṃwe kāālōt eo arro. Ṃaḷoeḷap im Kautiej Anij eo kwōj pād ie. ke juon ear kobatok im ej kōṇaan leḷọk mour eo ijin ṃaan ko. Ej kōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan. Peran bwe in āinwōt Jisōs. Bwe in āinwōt Jisōs. Eñin ej kōṇaan eo arro bwe kōjro en āinwōt Jisōs. Bwe in āinwōt Jisōs. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan kajjojo ri Kristian. Kwōkōṇaan itok im bar obrak. Ijin ṃaan epeḷḷọk. Ijin arro itok im bar kōkāāl Jetōb ko arro ilo raelepen rainin. Wōnṃaantok ñan Jetōb. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃaan aolep armej ro an Anij. Kwe kōṇaan ioon Jisōs ilo rainin, wōnṃaantok ñan Jisōs. Ṃaan karoḷọk eok ijo kwōj pād. Kwaḷọk ainikieṃ ñan Jisōs. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Bar kōnono ñan kōm Anij bwe kōmin kāālōt jet kāālōt ko. Irooj, ij jar Irooj ñan aolep rein raar kobatok Anij. Kwōj lo būruōm. Kwōj lo būruōm jān ijo ettoḷọk Anij. Kwōjeḷā wōn kōm Anij. Irooj, kwōn kōjerbal kōm eḷapḷọk ilo iiō in. Aolep ta ko me devil ej itok im attack kōm, kōmij jar. Irooj, kōjerbal kōm ilo iiō in Anij. Kajjojo family kein raar itok Anij. Ro raar roñjake naan eo aṃ Anij, kōmij jar bwe kwōn jimeene naan in ñan ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab roñ wōt Anij, ak kōṃṃan bwe kōmin bōk ta ko kwōj kōnono ñan kōm Anij. Irooj, ej iien ñan kōm bwe kōmin kāālōt, kāālōt. Kōṃṃan bwe kāālōt ko aṃ ren jab kabūroṃōj kōm Anij. Irooj, ilo am naaj kōṃṃane ta eo kwōj kūr kōm ilo iiō in Anij. Irooj, kwōnaaj kōpeḷḷọk mejān Jetōb ko aṃ. Eklier aṃ ba ilo naan ko aṃ Anij, bwe kōmin jab erre ilo mejān kanniōk, ak kōmin kōpeḷḷọk erre ilo mejān Jetōb Anij. Eñin ej armej ro kwōj aikuji Anij, ro bwe ren kōpeḷḷọk būrueir ñan eok Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Aet wōnṃaanḷọk wōt im nōbar Anij eo kwōj pād ie. Rikaki ro, roñ peim ioon armej ro. Aolep rikaki ro, kōrā in rikaki ro, roñ peim ioon kajjojo rein raar. doon an Jetōb. O an Jetōb ej utuk eō, ij eñjake ilo ad āinwōt enjeḷ, ij eñjake. Kōṇaan eo an Anij in bwe jen obrak ilo bar juon ippān doon, an Jetōb. O an Jetōb ej utuk eō, ij eñjake ilo ad āinwōt enjeḷ, ij eñjake ilo ad. Jen lōñ ṃaan, ij eñjake. O, ij eñjake ilo ad, ij eñjake ilo ad, ej utuk eō, ej kobaik eō. Ij eñjake ilo ad, ij eñjake ilo ad, ej utuk eō, ej kobaik eō. Āliktata ippān doon, ña ij eñjake. O, ij eñjake ilo ad, ij eñjake ilo ad, ej utuk eō, ej kobaik eō. Nōbar etaṃ Irooj. Kwōjeḷā elukkuun mālij ad roñjake ta eo karijeran Anij ear jiroñ kōjro ilo rainin. Jān naan kein an Anij. Juon message eṃṃan. Kōjro ar bōlen jānniknikḷọk, ṃōjṇọḷọk ilo jar. Kōṃṃan bwe iiō in en juon iiō kōjro naaj kaḷapḷọk iien ko arro kōn jar. Amen. Aet jab kalimjek likjab. Kōj armej toon wōt ad pād ilo laḷ in, jenaaj ioon wōt apañ kein. Bōtaab at least kōjro en kōṃṃan bwe en wōr arro iien ippān Anij. Kōjro ar roñ bwebwenato in Daniel. Ḷōmṇak kōn ḷaien kein. Jet menninmour ko me relukkuun kajoor im kaamijak ilo ad pād tōreer. Ak kwōjeḷā juon kōjatdikdik ear pād ijin, ear jab mejañ ñan jidik. Ebajjeet? Kōnke ear jeḷā wōn Anij iloe. Amen. Kwōjeḷā kiiō dein ñan karreoḷọk aolep men otemjej ej jar. Ikōḷ an Baibōḷ kwaḷọk bwe jinoin men otemjej ej jar. Amen. Ṃokta jān men otemjej, ṃokta jān arro kōṃṃan jabdewōt, ṃokta jān arro kōṃṃan jerbal, ṃokta jān arro ilọk ñan jikin jerbal, ṃokta jān arro pād ilo im kiki ilo jọteen kajjojo boñ otemjej kōjro jar. Ṃokta jān arro kañ ṃōñā ko kōjro ej kañi, ṃokta jān arro kōṃṃan men otemjej kōjro ej likūt Anij ṃoktata. Amen. Eban tōprak plan ko arro, ke kōjro bar likūt Anij ṃoktata. Ilo ta? Ilo arro jar. Āne etal im ebbōṇ enaaj lọjilñin erro ilo arro roñjake rein karijeran Anij ilo aer jutak. Rein rej lukkuun kajjioñ in kōmaat aer maroñ, rupe bōnnier ñan itok im jutak likin lokatok im encourage kōjro iien otemjej kōn naan in jar. Ak juon ḷadik jidikdik ñan rainin iḷak kar roñ kōn jar. Joñan an aorōk jet iien kōjro ej kiil lọjilñin ro jān naan in. Elukkuun eṃṃan an kar rikaki in kar kwaḷọk meḷeḷe in jar. Jipeeḷ in naan kein, jilu wōt leta kwōj kalimjek kōn jar. JAR. Ta meḷeḷe in J? Jar. E, aolep, R, raan. Jar aolep raan. Armej in ear kwaḷọk example in ej juon eṃṃaan in jar. Ejeḷā ta in ej kōnono kake. Ekwe ikōḷ arro roñjake. Bōk naan eo ilo rainin im mour kake. Amen. Kōṃṃan bwe iiō in en jab iiō in arro roñ wōt, jab iiō in arro lo wōt, ejab iiō in arro kalimjek wōt ta ke naan kein an Anij rej ba. Kōjro ej aikuj in bōki im mour kake. Kōṃṃan oktak. Amen. Ḷaptata ñe ña ij jutak ijin ṃaan. Amen. Ekwe ij tōmak, ij tōmak enaaj ḷapḷọk arro kaorōk jar. Elukkuun aorōk. Kwōjeḷā ilo jikin jerbal eṇ ña ij pād ie, elukkuun kabwilōñlōñ. Ña ij kōnono kōn men in jar. Ilo kar jinoin iien ña iar lukkuun ba ña ij aikuj in pād ilo jar, ilo prayer meeting kein. Ejjab kōnke excuse an, kōnke ña ij jerbal im ejjeḷọk iien aō. Ña ij bar jañ ilo jikin jerbal aō. Ejjeḷọk ilo Kōtmāne, lukkuun ejjeḷọk ilo Kōtmāne. Ña ij ñan kōjeṃḷọk kōn men in jar. Im ṃokta jān aṃ jerbal, ña ij pād lowaan wa in ij ba, Irooj kwōn tōl eō. Jar, juon jar jidikdik, tōl eō ilo rainin. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk jorrāān waḷọk. Im ālikin jejjo awa ña ij jino aō karreoiki wa kein. Eṃōj itok boss eṇ aō. Armej in ej bōk eddoon interview ri-jerbal, hire ri-jerbal ilo kajjojo location kein an Crane Auto Dealership. Eṃōj ña ij jerbal im ej itok boss in im kajjitōk ippān supervisor in aō. Kwōmaroñ ke karool ḷōmān? Ña ikōṇaan kōnnaan ippān. Im ña ij deḷọñ, ejeḷọk kōrā in rikaki in ej reitok im lo ṃōttan eo jejjo minit ṇe ejeṃḷọk, eṃōj jab eo aō. Eṃōj ke ña ij kōṃro supervisor in bwebwenato lowaan ṃwiin garage in aṃ, ijo kōmeañ karreoik wa kein, eṃōj deḷọñtok boss in. Ba imaroñ ke kōnnaan ippān ḷōmān. Eṃōj ke ej deḷọñ im lo pepa in ilo pein boss in aṃ, ij ba, io, enana ñe ewōr men eo. Eṃōj ear kadeḷọñ ña ñan lowaan opiij in. Im jijet ijeṇe, wōnṃaanḷọk im jijet. Im ña jijet im juon naan eo jinoin tata ej ba ñan eō, ej ba, kwōjeḷā, ña im company in, kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok. Im ij ba, io. Ṃokta jān aṃ jaini pepa in, ña ikōṇaan ba jejjo naan. Eṃōj ilo bwijin kain ḷōmṇak, negative jabdewōt men ko raar itok im lukkuun juon ej ba, enana wōt, iar lukkuun kōmaat aō maroñ. Lukkuun kajjioñ kōmaat experience eo aō ñan company in, ñan rein im ña jerbal ippāer. Eṃōj naan ko jinoin ej ba, kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn jerbal ko aṃ reṃṃan. Kwōj kōnono kōn juon wōt allōñ, ña ijin kar lo ilo mour, aolep jikin jerbal ko ña iar pād ie ña jañin kar experience. Kwōjeḷā ej itok jān men in jar. Ña ij lukkuun kaṃṃoolol ke jar ej lukkuun key. Ejjab ñan kake wōt aikuj kein ad. Jar ej ñan kalbubuuk eok. Bwijin kain men kwōmaroñ lo uwaak in jar. Im ke boss in ej kōmeḷeḷe wōnṃaanḷọk im ba naan ko an, ña ikōṇaan kaṃṃoolol eok. Lane me an ṃwiin, armej in ej boss ñan kōm. Ak lane ej lale ṃwiin ej boss ñan boss eo aṃ. Ilōñḷọk, kwōj kōnono kōn ilōñḷọk. Lane an ṃwiin ear call eō bwe ñan tok rainin. Im ke erro ej kōnnaan, ej ba, ewōr ta? Jej aikuj in kōṃṃane juon men ñan likao in ej jerbal. Ej kab juon jiṃa ñan aō jerbal. Im ej ba, ta ṇe jemaroñ in kōṃṃane? Im lane an ṃwiin ear ba, jej aikuj in raise e $2. Ej kab juon jiṃa ñan aō jerbal. Ta eo jej kōṃṃane? Jej aikuj in raise e ḷōmān ñan $2. Leḷọk $2 bar. Raise e $2. Kwōjeḷā ej itok jān, ejjab kōn ad jerbal ñan mejān armej. Ejjab kōn ad lukkuun kajjioñ in kōkkūrōtōt kōn ta ko jej kōṃṃani. Ak ilo aṃ katok, ilo aṃ jar. Ña ikōṇaan ba ñan koṃ armej ro, jar ke elukkuun aorōk. Ijeḷā ke kwōmaroñ in ba, ña ikōṇaan tok ak kōnke ijjab lo armej in. Ña ijjab lo ḷōmān unin aō jab tok. Kwō jab itok kōnke armej in. Kwōj itok kōn kwe make. Im ej an rikaki in kar call eok im kakōḷḷe er. Kāālōt eo ej aṃ, ejjab aō. Juon wōt men Anij ear jab bōk jān kōj armej aet ṃool, ej kāālōt. Kwōj ke ṃōṇōṇō ke Anij ear lo ej kāālōt ñan kwe? Men eo kōjro en utiej būruorro kake in. Bwe Anij ear lewōj kāālōt, bōtaab. Aolep ren ba bōtaab. Kāālōt, kāālōt ko rejiṃwe. Amen. Im jab meḷọkḷọk. Jar elukkuun aorōk. Iiō eḷak jaar bar roñ kōn jar. Iiō eḷak juon jaar bar roñ kōn jar. Aolep iiō ko remootḷọk kōjro ar roñ kōn jar. Lale ṃōk eṃṃan in an Anij, eḷak kar kakeememej kōjro ñan rainin. Amen. Jet iien jej ṃōñā ramin, aolep iien jej etal im ṃōk in ṃōñā ramin. Ak jeḷak kar ṃōñā ramin. Elōñ iien ij ba ñan kōrā in rikaki in, ña lukkuun kōṇaan ṃōñā, ilukkuun kwōle. Ta ṇe kwōkōṇaan ṃōñā? Ramin. Pād eo ramin, ñan kōṃṃan kijo ramin. Ekwe en ja āinwōt ilo jar. Jekdọọn kōjro ej roñ kōn jar im bar jar im bar jar, kōjro en jab ṃōk. Amen. Jar ej āinwōt key ñan kōpeḷḷọk wūnto ko ilañ. Amen. Lukkuun aorōk. Amen. Ekwe jouj im lelōñḷọk ainikieer, lelōñḷọk peid ilo ad kautiej Anij ilo juon surrender. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon naan eṃṃan Anij, kōmij jar bwe kwōn jimāāne naan in ṇa ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab meḷọkḷọke, kōṃṃan bwe kōmin bōki im mour kake. Jar ñan juon im ruo im raar jab kobatok ilo service in Anij im ijoko otemjej Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōjeraaṃṃan karijeraṃ eo me ear maroñ in deliver e naan eo aṃ Anij, kōmij kaṃṃoolol eok. Im kōjepḷaak kōm ñan kapijuknen ko am ilo kōjparok. Kōṃṃan bwe kōmin jab ioon jorrāān rainin, kiil aolep men in jorrāān, cancel e aolep men in jorrāān ko rej pād iṃaan Anij. Irooj, kwōj lo kōm, kwōj iọkwe kōm ñan rainin. Ilo iien ko kōm ar ḷotak ñan rainin, iien ko kōm ar dik ñan rainin, kōmij jet ro im rūtto Anij. Kwaḷọk kar pād wōt ilo am iọkwe kōm Anij. Irooj, juon wōt men kwōkōṇaan jān kōm Anij, ej ilo am kaḷapḷọk iien ko am jar im continue ilo am kōmaat am maroñ im jerbal ñan kwe Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto.